Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. CEBC in nan kut kan in tlaih hna. Pathian thawngṭha tuzaan zong hrawmnak caan kan hmuhmi hi a sunglawi. Pathian cungah kan i lawm. Nihin ah Pathian bia kan chim duhmi kei hi Exodus chung hi ka chim cuahmah ko i kan hnu donghnak bik ka chim ah khan Exodus 5 tiang ka rak chim i atu zan hi Exodus paruknak hi chim ka tim. A hmasa bik ah Baibal ca ka van rel lai i cu khawh in cun chimnak kan peh ko lai. Exodus a ngan paruk a chimtu cu a donghnak tiang kan chim lai i ka van relmi cu Exodus paruk a hme pakhat lawng kha a si lai. Cun Bawipa nih Moses cu a thawh i, Atu cu Faro cungah zeidah ka tuah lai ti kha na hmuh cang lai. Annih kalter dingah khan a hnek hrimhrim in ka hnek lai. A ram chungin a ṭhawl hrimhrim in an ṭhawl hna lai, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu Thiang Thlarau tuzaan zong kan sawm i Exodus paruk chungin na kan chimh duhmi kan chim ṭhan ko law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin kan nunnak ah kan Kawlram kan zoh ahcun mitthli le thisen a luan lio a si. An caah thla kan cam lengmang. CBC USA ram chung kan zoh tik zongah kan i bochan ngaingaimi kan rianṭuan hawi Reverend Dr. Hai Vung Lian nih mual a kan liam tak i mitthli he ngaihchiatnak he a Khrihfabu siseh, a chungkhar siseh, a rianṭuan hawi hna le kan ram pumpi in ngaihchiatnak kan ton lio, mitthli a luan lio a si. An caah thla kan cam i Bawipa nih hnemhnak nganpi he umpi ko hna seh ti hi kan thlacamnak, kan tuarpinak hna a si. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu pumpak kan nun zongah a bu i kan nunnak zongah Khrihfabu le miphun tiang i kan nunnak zongah ram pumpi huap i kan nunnak zongah Pathian nih hin mah le sining cio in thapeknak a kan neih peng ti kha a si. Cucu Exodus a ngan paruk nih hin fiang tein a langhtermi a si. Zeicahtiah cun pumpak zong hi a lung a dong khomi kan si. Kan tonmi thil kip cungah a lung a dong khomi, a tha chia khomi, hnulei ah a kir khomi, hnulei ah a pil khomi lawngte kan si. A thiammi nih an chim tikah minung lungthin cu suimilam tawhpekmi he ai lo an ti tawn. Tawhpek a haumi suimilam cu a caan a phat tikah tawhpek ṭhan lengmang lo ahcun a thi ti kha si le. Cu bantuk tein minung lungthin hi a thinphan caan a um, a awlokchon vansan caan a um, lunglawm taktak i tlangpar i a au caan zong a um i nelrawn i a thuk bikmi muihnak chung i a kal caan zong a um caah thapek a hau ngaingaimi a si. Cucaah cun minung le minung zong tha kan i pe tawn, nu le va zong tha kan i pe tawn, nu le pa le fale zong tha kan i pe tawn, rianṭuan hawi hna zong tha kan i pe tawn, cun Khrihfabu chung zongah tha kan i pe tawn, miphun chung zongah tha kan i pe tawn i cu bantukin. Taksa thinlung thlarau ram a kan ukpiaktu kan Pathian nih thapeknak hrimhrim zong hi a um zungzal i thapek vialte lakah a sunglawi bik cu kan Pathian i tha a kan pekmi hi a si. A min thangṭhat in um ko seh. Cucu Exodus 6 nih hin fiang tuk in a kan chimhmi si. Exodus 5 kan zoh ahcun Pathian nih Moses le Aaron kha Pharaoh siangpahrang sinah a kalter hna i Pharaoh siangpahrang kha ka mi chuahter hna tiah nan va chimh lai a ti i Bawipa nih a fial ning hna tein an chimh tikah Pharaoh nih khan an bia ngai duh loin a hrotu in a rak hro hna i li le hrokhrawltu a rak puh hna i a duh lonak kha a langhter i Yahweh Pathian nan timi cu ka hngal lo, zei bantuk bawi dah a si ti tiangin a rak challenge hna pinah kha ruangah khan Israel mi kha an rian kha a let in a khinh hna i rian hrang an ṭuantermi hna kha tam deuh in a ṭuanter chih hna. Cucaah cun Israel mi lila zong nih khan Moses le Aaron an hmuh hna tikah an khan an thin a hang i an lung a nuam lo i kha tikah Moses zong kha a lung a ṭha ti lo. Moses zong kha a lung a dong. Moses zong kha ah hihi cu a si kho lo, hi bia hi cu a si kho lo ti kha a chimmi Exodus 5 a donghnak hrimhrim ah khan a thlacam ah khan fiang tuk in a lang. Bawipa sinah thla a cam i, ah midang tu thlah ko hna Bawipa, baya kei cu ka si kho lo tiah amah le mah zong kha ai zoh i a chimmi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Bawipa hi kanmah lei lungdonghnak le kanmah lei santlaih lonak kha biapi ah chia loin kanmah hmangtu in ai tinhmi thil ngan pipi kha lim ai timhmi te kha hi Moses nun zong ah hin kan hmuh i tunai kan relmi cu a si ahcun vei ah Moses nang cu san na tlai deuh lo le nangmah zong nih na el peng le cucaah cun rian kan khinh ti lai lo ti kha si loin rian a khinh chih. Na lungdong hlah a ti. Rian a khinh chih i Faro sinah na va kal lai i bia na va chim ṭhan lai ti tu kha Bawipa nih hin Moses sinah a rak chimhmi si. Cu a chimh pah in cun biakamhmi a neih. Biakamhmi a neih. Pakhatnak ah bia a kamhmi cu keimah cu Bawipa pei ka si cu ti. Keimah cu keimah ka si tiah a ngan pathum ah a chimmi bia kha a van nolh ṭhan i keimah cu Bawipa ka si. Bawi vialte lak i Bawipa ka si. Vawleicung ah hin bawi tampi nan nei ko lai nain cu vialte nakin a ngan deuhmi Bawipa ka si a ti. Bawipa bak dawh ka si cu. Aan fialtu hi Moses, rian aan fialtu hi keimah, bawi vialte lak i bawi bik a sang bikmi Bawipa ka si ti kha fiang tein a chimh. Pahnihnak ah a chimhmi cu nan pu Abraham, nan pu Isaac, nan pu Jacob hmanh kha ka min ka chim hna lo a ti. Ka biakam lawng ka chimh hna i annih cu ka min hrimhrim ka chim hna lo. Asinain nang cu ka min hrimhrim kan chimh. Ka min cu keimah cu keimah ka si ko timi min ka ngeihmi Yahweh timi kha nang cu kan chimh hi aw a ti. A sullam cu Abraham le Isaac le Jacob sinah cun biakamnak kha a chimh i sihmanhsehlaw Moses sinah cun biakamtu biakamtu Pathian a sinak lawng si loin cu biakam a tlintertu Pathian a sinak kha a chimhmi si. A min thangṭhat in um ko seh. Cu nunnak te cu nihin zong ah hin u le nau hna kan sining ah hin fiang tuk in kan theih ding hi a biapi tuk. Moses cu Jesuh Khrih i a hmaisuang a hmaikal a aiawhtu a si tiah kan ti bantukin nang le kei cu Moses nak i a lang a ngan deuhmi a ngan deuh tukmi Abraham hlan i a rak ummi pa Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a a kan dirkamhmi kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih nih a kan dirkamh, Jesuh Khrih nih a kan tlanh, Jesuh Khrih nih a thisen in a kan cawk, Jesuh Khrih nih luatnak a kan pek, sual nen cawk i a ummi bak kha a kan chuah i cun cun a kan kalpi i nihin nangmah le keimah nun dirhmun kan phatnak hi a si. Cucaah cun u le nau hna, cu dirhmun te cu nangmah le keimah kan sining, kan zeizong te ah fiang tein a kan chimtu, a kan dirkamhtu Jesuh Khrih thawngin Jesuh Khrih keimah cu keimah ka si ko a timi pa Jesuh Khrih Moses sinah a thlam in a rak i langhmi a tak in taksa thinlung thlarau damnak tiangah Jesuh Khrih i a rak i langhmi pa Pathian a ngeimi kan si kha nihin zongah hin kan philh lo ding hi a kan cawnpiak bakmi si. Nangmah le keimah hi tuan ka chimmi kha si. Nihin ah hin a ngaimi vialte ah hin a lungrawk ngaimi zong na um men lai. Thil na tuak tikah na a thinphang ngaimi zong na um men lai. Kan Kawlram kong na ruah tikah a lungfak ngaimi zong na si men lai. Nan Khrihfabu kong na ruah tikah a lungfak ngaimi, a thilrit ngaimi zong na si men lai. Na miphun kong le na community kong na ruah tik zongah na thin a linh i a linmi zong na si men lai. Nan innchungkhar kong na ruah zongah a lungtling lomi asiloah thinphan thlalaunak a khatmi asiloah thilrit in a ummi zong kan si men lai u le nau hna. Kei zong cu chungah cun kai tel ve. Ram kong kan ruah, miphun kong kan ruah, Khrihfabu kong kan ruah, chungkhar kong kan ruah, cun kanmah pumpak dirhmun kan ruah ah ka ngan a dam hnga maw, ka ṭhawng hnga maw, zeidah ka lawh hnga, tuzing cu ka thawh ṭha lo e, tuzing cu, tutan cu, tu tu hrawng cu aw ka der ko e ti bantuk maw, a phunphun in i solhphelhnak le kan sining tete derthawmnak lei a ruatmi a tongmi lawngte kan si men ko lai u le nau hna. Sihmanhsehlaw hi lio ah hin keimah cu keimah ka si ko, keimah cu Bawipa dakaw ka si cu tiah a timi pa Jesuh Khrih nih a kan umpi hi kan philh lo ding si. Anih cu a zungzal a kan umpi, anih cu a zungzal a kan dirkamh, anih cu a zungzal in a kan zohkhenh i a zungzal in kan sinah a ummi pa a si. Va kal u, miphun vialte ka zultu ah va canter hna u. Cun a ti cu nawl nawlbia a chuah i command a kan pek hlei ah a donghnak timi cu cun a dongh tiang nan sinah ka um lai a ti. Nihin zong hi kan sinah a um. Cucu a biakam a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah nangmah le keimah nih pakhatnak kan fian dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu bak ah hin a kan umpi taktakmi pa a si timi te kha a si. Pahnihnak ah Moses sinah a chimmi cu kha a biakam a tlinternak dingah zeidah ka tuah lai timi kha a hme paruk in pariat tiang a chim. A hme paruk in pariat tiang a chimmi ah hin ka tuah lai timi phun sarih a um. Ka tuah lai timi hi phun sarih a um i ṭha tein va rel ṭhan hmanh law cu phun sarih cu na hmuh lai. Pakhatnak cu zeidah a si ti ahcun kaan chuah hna lai a ti. Hallelujah. Kaan chuah hna lai a ti. Egypt sal in hin kaan chuah hrimhrim hna lai a ti. Pahnihnak ah a timi cu kaan luatter fawn hna lai ti. Chuah sawhsawh si loin luatternak ai tel fawn lai e ti kha sal nan sinak in nan luat lai. Kaan chuahter hna tikah hin chuah sawhsawh cu sal zong in chuah lo khawh a si. Sihmanhsehlaw kaan chuahter hna pinah a ti sal an in tlaihnak hna hrimhrim in nan luat lai ti kha pahnihnak ah a chimmi si. Pathumnak ah cun kaan khamh fawn hna lai a ti. Kaan khamh hna lai a ti. Chuah pinah cun sal i luatter pinah khamhnak kaan khamh hrimhrim hna lai timi te kha a chimmi a si pathumnak. Palinak ah cun nan dihlak in hin ka miphun nan si tiah kan ti hna lai e ti. Hallelujah. Ka miphun nan si tiah kan ti hna lai e a ti. Cun nanmah cu ka miphun nan si lai e ti. Panganak ah zeidah a ti rih? Keimah zong kha nan Pathian ka si lai e ti kha fiang tein a chim. Paruknak ah zeidah a chim ti ahcun kaan kamhmi hna ram ah kaan luhpi hna lai a ti. Abraham le Isaac le Jacob sin a rak kamhmi Kanaan ram timi the promised land timi Kanaan ram kamhmi ram kha kaan luhpi hrimhrim hna lai a ti. Hallelujah. Cu lawng si rih loin kha Kanaan ram kha ro hrimhrim ah kan pek hna lai ti. Kan luhpi hna lawng si loin kha Kanaan ram kha nan ro hrimhrim a si lai ti hi nihin ah Moses sinah Pathian nih bia a kamhmi kha a thar in kan van theihmi a si. Atu tiang zong ah khin Israel i scholar pawl nih an kan chim tikah Israel mi biatak deuh in hnulei thil a cawl a zohmi hna nih cun Kanaan ram khi kan ro hrimhrim a si ti kha an i tlaihmi a si. Cun 1900 le kum 40 le kum 8 i independence lak lai i an tuah zongah kha ka lio ah khan Mirang nih a uk hna i miphun tampi an i cawh i Jews Judah miphun zong kha ka khan an um i sihmanhsehlaw an i tlaih pengmi cu hika ram hi kanmah ro a si. Kan pu Abraham le Isaac le Jacob in Moses chan tiangin Pathian nih nan ro a si tiah a ti pengmi kha nihin tiang ai thleng lo ti kha an ruahmi a si. UNO ah voikhat bia an rak ceih tikah Israel ram timi hi dirh dingah an hna tla. UNO nih. Sihmanhsehlaw khuika ah dah dirh ding an ti tiah cun Africa ram i Uganda ram ah khin Uganda ram chungah khin Mirang nih a rak uk liomi si cuka chungah cun hmun pakhat pe ko hna sih law Uganda ram ah khin dirh usih tiah biatung tampi an rak dirh i a dirkamhmi zong tampi an um. Cu lio ah Judah ram i hruaitu pakhat nih a timi cu Uganda ram cu kan cohlang kho lai lo. Zeicahtiah cun kannih cu Palestine ram lawnglawng hi kan cohlan dingmi a si. Kha lio cun Palestine ti an ti cang i a hlan in Kanaan ram timi kha mu. Le cu Palestine ram kan conak cu zei ruang ah dah a si ti ahcun kan pu hna, kan pi kan pu hna Pathian nih a rak pekmi hna Yahweh Pathian nih nan ro hrimhrim ah kan pek hna lai a timi si caah hin hika pin hi kan i thawn kho ti lo. American ram zong ram ṭha um i kan miphun tampi an um ko. Europe ram zong ah kan miphun tampi an um ko, ram ṭha ṭha si ko. Sihmanhsehlaw kan ro taktak a umnak cu hika Palestine ram hi a si ti tiangin an rak chimmi kha fiang tein kan hmuh. A sullam cu zeidah a si? Pathian nih Abraham sinah a rak kamhmi, Isak sinah a kamhmi, hruaitu Moses sin zongah a kamh ṭhanmi bia kha khuaruahhar in an nun ah a caam, an nun ah a fek i an nun ah hrihram a thla peng ko timi te kha fiang tein kan hmuhmi a si. Nang le kei zong hi u le nau hna nihin ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu biakam vialte cu a kan tlinter ve. Sualnak in sual sal in a kan luatter, a kan khamh, a thisen in a kan cawk. Cun kamhmi Kanaan ram lei ah a kan kalpi. Lamthluan vialte kan umpi hna lai a kan ti. Nikhat khat cu van Kanaan ram, van Jerusalem, van Jerusalem thar ah kan luhpi hrimhrim hna lai tiah fiang tein a kan kamhmi kan hmuh a si. Johan a ngan 14 a hme pakhat in pathum tiang na rel ahcun khuaruahhar lungrethei um hlah u. Ka pa inn ah cun khaan tampi um i cu ahcun nan caah va timh awkah ka kal lai. Cun ka ra ṭhan lai i kan lak hna lai i ka sinah zungzal in nan um lai ti kha fiang tein Bawipa biakam kha fiang tein kan hmuh. Cucu nangmah le keimah a kan kamhmi a si. A biakam kha rel cawk lo a si. Genesis in Biathlam tiang a biakam kha rel cawk lo a si. Yahweh Pathian keimah cu keimah ka si ko tiah a ti i bia cu minung ah a hung cang i kan lak ah khua sami a fapa Jesuh Khrih thawngin kannih zong hi miluat kan si, khamhmi kan si, ro pekmi kan si, roco hawi, rocotu kan si, zungzal nunnak tiang, zungzal in khika hmun tiang ro a kan pekmi kan si ti kha hi zawn ah hin fiang. te hin a kan kamhmi a langhnak a si. Korin kuat khat a ngan 15 19 20 kan rel si ahcun Jesuh Khrih kan zumhnak hi vulei ca tiang lawng, hi vulei cung nun chung ca tiang lawng a si ahcun vulei cungah vanchiat vanchia bik cu kanmah he kan si lai ti. Sihmanhsehlaw biathli cu hihi a si. Jesuh Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucaah cun amah zumh bu i a thimi cu thi hmanh sehlaw an nung ṭhan lai timi amah khan a si ee ti kha fiang tein a kan chim. Cucaah cun u le nau hna, kannih Pathian kan zumhmi Jesuh Khrih in kan hmuhmi khuaruahhar laksawng cu taksa zongah damnak, taksa zongah luatnak, cun thinlung zongah luatnak, thlarau zongah luatnak a si. Taksa, thinlung, thlarau luatnak, damnak, khuaruahhar in hika kan nun chung zongah teh cuahmah i zungzal in teh dingmi laksawng khuaruahhar kha a si ti kha hi zawn ah hin fiang tein a kan hmuh. A hme pakuanak tu ahcun kha thil Pathian i khuaruahhar i a kamhmi hna le a sining vialte kha annih an dirhmun in cun an rak hmu rih lo. Atu kan chim tikah hin kannih cu kum thong tam tuk hnu ah kha vialte a tlin hnu ah Jesuh Khrih thawng in tling te a hmumi dirhmun in kan van chim ṭhan tikah annih tu nih cun khakha an rak hmu kho rih lo i a hme pakuanak ahcun zeinta Israel mi sinah a va chim tikah cu vialte cu Moses nih Israel mi cu a va chimh hna ti. Asinain an sal cannak kha a fak tuk hringhran i an lung a dongh tuk caah a bia kha an ngai duh lo. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Israel mi hna sal an cannak a fak tuk, an tuarmi a fak tuk. Faro zong kha an ṭih. Faro nih rian hrang deuh a van khinh deuhdeuh fawn hna. Cu tikah cun an, an, an tuarmi kha a fah tuk caah, an sal cannak zong a fak tuk i an tuarmi a fah tuk caah, an lung a dongh tuk caah a bia kha Moses sinin Moses sinah Pathian nih bia a kamhmi vialte kha Moses nih a chim ko hna nain an ngai duh lo ee ti. Voi tampi cu Khrihfa kan nunnak zong ah hin u le nau hna, Bawipa nih khuaruahhar in bia a kan kamhmi kan tuahpiak cang hna a ti. Kan tuahpiak hna lai ti si lo. Anih cu a kan tuahpiak dih cangmi hi a zumh kan i harh ngai tawn i kan sining, kan zeizong, kan pawngkam thil tu nih hin a kan tuai lengmang. Keimah zong ka si ko, voi tampi pawngkam thil nih hin a ka tuai lengmang. Pawngkal pawngkam thil chungah khin ka va lut tawn. A ping a pang hna ka va lam tawn. Cu vialte mi tampi nih cucu kan tuah lengmang. Asinain Bawipa nih bia a kan kamhmi te kha hi zawn ah hin kan philh lo ding a biapi tuk. Zeitluk i kan har zongah, zeitluk i kan tuar zongah, zeitluk i awlokchong vansang i kan um zongah Bawipa biakam cu ai let lo i a caan a phanh tikah amah biakam ning tein a cawlcang peng ko timi te kha hi Jesuh Khrih hmangin biakamnak zakhat zakhat in bia a kan kamhnak kan van hmuh ṭhan dingmi kha a biapi tuk. Paul le a hawile hna thawngṭha an chim tikah hin tuarnak tampi an nei. Bawipa nih anmah hmang i sunparnak a co i sunparnak a langhter tikah khin Paul nih a chimmi cu a temtuarnak zong hi kan i hrawm ve hau a ti. Cucaah cun temtuarnak tampi an i hrawm. Korin cakuat chung kan zoh tikah Paul an hrem ning te hna kha kan hmuh. Paul kha khuaruahhar in an rak hrem, fung in an rak tuk thulh. A phunphun in a tinbaw rawh te hna, tilawng rawh te hna zong cun a phunphun in harnak a tong kha. Kha vialte harnak Bawipa nih a tuarmi lamthluan kan i thim ve caah kan tuar ve awk a si i hi chungin hin amah nih teinak a kan pek hrimhrim lai a ti. Roma ngan pariat hme 37 ahcun hi vialte chungin hin ti a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti. Hallelujah. Cu tluk in cun Paul a nunnak ah a tak in A sunparnak a hmuh hlei ah a temtuarnak zong a hmuhmi kha mi zapi mi tampi nih hin kan tuar kho tawn lo. Demas bantuk ah kan i chuah. Timote kuat hnih a ngan pali a hme pahra ahcun Paul rianṭuan hawi, Paul nih a rak bochan ngaimi, Paul nih a rak a rak cawnpiakmi, Paul he hmunkhat te ah rian a ṭuanmi Pathian thawngṭha, Jesuh Khrih thawngṭha hehchat tiah a rak chim vemi Demas kha Timote kuat hnih ngan pali chungah cun a ka zamtak cang ee ti. Paul nih a chim tikah a ka zamtak. Timote kan hawipa Demas kha, kan rianṭuan hawi Demas kha hi vawlei cung harsatnak hi a tuar kho ti lo i nomhnaihnak tu ah khin a va lut i cucaah cun vawlei he ai duh i a kan zamtak cang ee a ti. Amah Paul lila nih Rom ngan 12:2 a timi cu vulei he hin i hawikom hlah u. Chunglei tu in hin thlarau nih in tharchuah hna sehlaw renewal tharchuahnak hi nan chungah um seh ti kha fiang tein a kan chimhmi si. U le nau hna, cucu nangmah pumpak zong in atu ah hin na ton cuahmah, ka ton cuahmah. Kan Khrihfabu zong in kan ton mi tampi a um. Kan community zong in kan ton mi tampi a um. Kan miphun kan ram zong in kan ton mi thil tampi um. American ram zong ah hin Pathian a thei lomi, Pathian a hngal lomi, ruru hrang hrang i rian a ṭuanmi tampi an um. Nangmah le keimah caah hling bantuk i ummi hna, cun hlingso bantukin hehchat tiah awlokchong vansannak a chuahpitu hna, a tukforhnak a phunphun a chuahpitu hna kha an um. Kan pawng kan kam kan zoh tikah an khat dih. Kan rianṭuannak kan zoh tikah an khat. Kan siangkainak kan zoh tikah an khat. Pathian a thei lomi hna nih a phunphun in an kan ṭem, an kan ṭawnmi vialte khi tampi a um. Kan ram i kan chim ahcun atu lio kan ram sining zong hi a kan ṭemṭawntu ngaingai pakhat ah a cang. Kan chuahkehnak kan ram kha philh kho loin kan philh khawhmi ram a si lo caah kha i a tuarmi kha kan tuar ve, a temmi kha kan tem ve. Khi ka i an tonmi kha a tongmi bantukin kan thinlung le kan nunnak ah a um lio a si ve. Hi lio ah hin thil ṭhalo ah vai fonh i hi vawlei style sawhsawh i va kal kha si loin Pathian nih a kan duhpiakmi tuarnak he, Pathian nih a kan duhpiakmi fimnak he, Pathian nih a kan pekmi ṭhawnnak he kan ton ve le hmai ah kan kal ve kha a biapi tuk ti hi Bawipa bia nih a kan chimhmi a si. Cucu Moses zong kha Bawipa nih tha a rak pek i cu lei kap ah cun rak kal seh ti a duh nain a mi hna nih cun an pawngkam i harsatnak awlokchon vansannak kha pakhatnak ah an rak hmuh i zingfa i an tonmi, zingzan in an tonmi, zing ah an tho i Pharaoh order, zanlei ah an hong ṭin i Pharaoh order chun ni tlak te an cawlcanghnak zongah Pharaoh nih order a chuahmi lawng nih a nenh hna caah khan Bawipa bia a lianngan tukmi Bawipa bia kha an ngaih khawh lonak kha a si. Nihin ah hin nangmah le keimah zong kan harnak nih hin maw Bawipa kan phenhter sual lai ci. Kan harnak hi Bawipa kan hmuhnak tu a cang seh. Challenge a kan tuahmi hi Bawipa kan hmuh deuhnak tu a cang seh. Hehchat tiah a kan hnursuangtu thil hna hi Bawipa kan hmuhnak tu ah cang seh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan cahmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hme 10 le 13 kar ah cun Bawipa nih Israel mi nih a bia an ngai duh lo ti a hngalh tikah lungrawk in um lo, lungdong in um lo, hnulei pil in um lo. Moses kha a chawnh i a mi hna na chimh hna pinah khan ti Faro kha va chim rih law a ti cu. Bawipa bia, Bawipa nawlbia hi khuaruahhar a si. A mi hna an lungrawh tuk i an ngaih lo zongah lungdongh a nei lo Bawipa hi a min thangṭhat si ko seh. Bawipa hi lungdongh a nei lo. Moses tu kha a fial chih. Faro sinah va kal law bia va chim ṭhan. A hme pahran 13 kar kha Faro sinah a va chimhmi a si. Moses a lehnak cu ka mi hmanh nih an ngaih lo ahcun anih Faro chinchin nih cun zeitin hme ka bia cu a ngaih lai ti khi anih i solhphelh a chimnak a si. Minung lei kap in cun a si hrim, a hmaan. A mawh hrim lo tiah ti khawh a si Moses hi. Asinain nihin zong ah hin cu nunnak te cu a kan challenge tu si ve. Bawipa nih hin harnak nan tong i awlokchon vansangnak nan tong i hnulei a pil si loin Demas bantuk i zam si loin hmai tu ah kal u a ti. Hmai tu ah kal u a ti. Kan chim te ko la nain van com ta ning law Exodus 14 chungah cun zeidah a um ti ahcun Israel mi Exodus 12 in 14 tiang hrawng an, an, an tuanbia zoh tikah cun Israel mi rili sen kam ah an dir lio caan kha a um. Kha lio caan ah khan rili sen nih a donh hna hmailei kalnak dingah hnulei ah an van zoh i Faro le a ralkap nih an van nam hna i an karlak ah an i teh an i tenh an karlak ah an ceh hna. Cucaah cun a tangmi cu Faro nih va tlaih ṭhan i an hruaitu deuh kha thah zong thah i cun a dang pawl nu le na ngakchia le mino deuh kha cu sal ah tlaih ding phun kha an si cang. Sihmanhsehlaw kha lio ah Moses nih thla a cam i Bawipa nih a lehnak cu zian a kau len ko hmai tu ah khan kal u a ti. Rili sen ai suangmi pi ah khan dakaw hmai ah kal u a ti cu. Cu bia cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin a chim pengmi a si. A zultu hna ka rili thlichia i an ti an tilawng a den lio ah khan zia cuti lawmmam cu nan thin a phan. An rak kan thi dih cang lai an ti Peter te hna an rak i kha bantuk i thinphang thlarau i an um lio ah Bawipa nih timi cu Zia cuti lawmmam cun nan thinphan zumhnak nan nei lo maw? Nan zumhnak a hme ko ee. Keimah cungah hin tlawmpal tal cu zumhnak nan nei lo maw ti kha a chimhmi hna si. A sullam cu hi harnak, awlokchon vansannak, tukforhnak nih hin hnulei an pilter hna hlah seh. Hika zong ah hin thinphang thlarau in ai hram hlah u, ṭap hlah u. Hmai tu ah hin kal u. Hmai tu ah hin kal u. Cucu keimah kan nawl kan pekmi hna, keimah i kan fialmi hna a si ti kha bia a si. Nihin zong ah hin ai dang hlei lo. Nihin zong ai dang hlei lo. Kan tonmi chungin khan zaam si loin, kan tonmi chungin hnulei ah kir si loin hmai ah kal ding hi Bawipa bia a si. Cun aa thleng bal lomi Pathian nih hnulei kan nun ah zeitluk in dah a kan dawt kha a langhter zungzal. Hallelujah. Bawipa nih Moses le Israel mi hna hnulei thil kha a hei conhter hna i Abraham a rak dawt zia, Isak a rak dawt zia, Jacob a dawt zia. Nan tuanbia kha zoh u. Joseph le a unau rual hna, Egypt ram an um i Joseph hna siangpahrang ah a can i nan miphun dihlak kan khamhmi hna kha van ruat hmanh u ti kha hnulei thil kha a van chimh hna. Kha pinah zeidah tuah? An an dirhmun, an sining te kha an pupa an dirhmun kha chimh hna cu. Abraham, Isak, Jacob, Jacob fa Reuben le Levi le cun Simeon le Judah fale nan si kha aw ti kha dawh a chimh hna cu. Nanmah hi a sawhsawh nan si lo hi. Abraham tefa dawh nan si hi. Jacob tefa dawh nan si hi. Levi tefa dawh nan si hi. Levi nih cucu a van hrin i cu a van hrin i cu i a fale dawh nan si hi. Ziah hnulei thil nan zoh lo? Pathian nih khatluk i Yahweh Pathian nih kaan zohkhenhmi hna le kaan dirkamhmi hna le a phunphun in mi ramdang zongah kaan ṭhanchoter hna, kaan karhchotermi hna kha zoh u ca tiah a ti. Salm sapa nih cun Salm 124 pakhat ah zeiti kha Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan rak hmuh hnga a ti. Ka uar taktakmi Baibal caang a si. Na uar ve ṭheo lai tiah ka ruah. Salm 124 a hme pakhat. Bawipa kha kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei hua dah kan huah hnga? Israel mi hna, Judah mi hna ka chim tuah u. Israel mi hna kan chim tuah u, Bawipa kha nan lei ah a rak ṭang kha, cucaah cun dawhaw rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah nan hngawh hnga, nan thi dih hnga, nan loral dih hnga ti kha dawhaw a rak chimhmi si cu. Cute cu u le nau hna nihin tiang zong hi a bia a let bal lomi Bawipa bia a si, a min thangṭhat in um ko seh. Nang le kei zong hi cu bia te cu philh hlah u ti. Jesuh Khrih in kan tlanhmi hna nan si. Jesuh Khrih thisen man nan si. Ka fapa thisen, ka fapa hrimhrim nih aan zuan hnawhmi hna nan si. A niam bikmi cawraw einak kuang zongah chuah kha a poi ah a chia lo. Misifak misantlai lo he umṭi zong kha a poi ah a chia lo. A fak bikmi thihnak tuan zong kha a poi ah a chia lo. Zeicah nanmah kha kan dawt tuk hna caah a si. Nanmah caah a si caah, nanmah luatnak a si caah, nanmah damnak ding a si caah, nanmah khamhnak ding a si caah, nanmah nih zungzal nunnak nan hmuh khawhnak ding a si caah ka fapa hrimhrim nih khan kha vialte tuar kha a poi ah a chiah lonak a si ti kha fiang tein a kan chimhmi a si. American pawl nih an uar ngaingaimi kum cu 1621 kha si. Zeiruang ah dah khikhi an uar phun khi kum khi an philh lo ti ahcun hika ram thar ah an rat i khika i zumtu hna kha hremnak ruangah an hong zaam i hika ram thar an hong phanh tikah Massachusetts peng ah an hong phan i cuka ahcun rili kam i an hong luh bak ah khan thetse rawn ah an khuk an i bil i Bawipa, hi ram hi nangmah kan in pek. Nangmah kut ah kan in pek. Hi ram ah hin cun nangmah biaknak hi zalong tein kan biak khawh i nangmah sunparnak hi zalong tein kan in pek khawh nakhnga tiah thla an rak cam kum a si. Kha kum in khan an thok i nihin ni tiangah Thanksgiving timi lunglawmhnak ni le thla tiang zong khi a rak thoknak le an tuanbia a van i pehzulhnak a si. Nihin ah hin Bawipa nih tampi a hruai hna i 1621 in mi tlawmte in a ra i ram nganpi a van i chuah i vulei cungah missionary tam bik i a thlahtu hna le vulei cung biaknak vialte zumtu Khrihfa biaknak ah hmaisuang a kan dirkamhtu cu American ram an si. Hi vialte hi khoika dah an rak i thawk? 1621 i an pi an pu hna mitthli le thisen he an khuk an i bil i thla an camnak in khan ai thawkmi a si ve caah cu nunnak te cu an philh lonak kha a si. Kannih Chin miphun zong hi kan i dang hlei lo. Kan miphun ah taksa thinlung thlarau damnak a hmasa hmuhnak cu 1899 a si. Hika i Iowa peng Columbus Junction i a rak chuakmi Arthur Carson kha Pathian Thiang Thlarau nih a thinlung ah rian a ṭuan tikah Kawlram ah kal duhnak, Kawlram ah thawngṭha chim duhnak a rak pek ve i Kawlram hmanh ah cun nelrawn ah si loin tlang cung i khi saram bantukin a nung rihmi hna sinah Pathian khamhnak thawngṭha chim ding kha Thiang Thlarau nih a nunnak ah bia a chim tikah 1899 March thla ni 15 ah Halkha khua an rak phatnak kha a si. Kan tuanbia ah 1899 hi kan philh khawh lo ding tuanbia a si ve. Taksa ram in cun caan saupi kan rak um ko lai e. Taksa ram in cun khuachia nih hlennak le Satan nih hlennak tangah a mui lakah kan rak um ko lai nain 1899 thok in cun ulanau hna kan miphun ah hin taksa thinlung thlarau damnak ai thok cang i huamsam tete in a ra i nihin ni ahcun kan Chin miphun zong kha Pathian nih a kan zohmi, Pathian nih a hngalhmi, Pathian nih a herh a ti ningin a hman cuahmahmi miphun ah kan i chuah venak a si. Cu bantuk tein cun nang le kei pumpak nun zongah a si ṭhiamṭhiam. Pumpak nun zongah na taksa, na thinlung, na thlarau damnak an pek ni, Bawipa he nan i ton ni kha philh awk a ṭha lo. Bawipa sin i tharchuahnak na neih ni kha philh awk ṭha lo. Bawipa sin i na rat ni kha philh awk ṭha lo. Zu le sa in ai ciah i a phunphun sualnak chung in ai ciah i na hung kir ni kha philh awk a ṭha lo. Nangmah pumpak zongah, na chungkhar zongah kha ni te kha philh awk a ṭha lo u le nau hna. Cuti cu pei Bawipa nih Moses sinah a. a van chimmi. Bawipa kha kan le a rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan huah hnga? Pumpak zong in atu tiang hi Bawipa kha Jesuh Khrih kha na sin na lei ah rak ṭang hlah sehlaw, ka lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah ka huah hnga? Kei zong hi peng ve. Kei zong hi cucu kai hngal peng ve. Jesuh Khrih nih rak ka kham hlah sehlaw, Jesuh Khrih khamnak kha rak co hlah ning law, nihin ah hin zei huah dah ka huah hnga? A ping a pang ah ka tla hnga i horkuang thuk ah a pil menmi ka si ko hnga. Taksa in ka thi hnga, thinlung ka thi hnga i thlarau in zungzal in a thi dingmi ka si ko hnga. Cucu nangmah le keimah kan tuanbia a si. Cucaah cun kha dirhmun in taksa thinlung thlarau in amah lei i kan van hoih ni kha, kan van hoih kum kha, kan van hoih caan kha philh awk a ṭhat lonak a si. Cute cu nihin zong ah hin Exodus paruk chungin Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Israel mi zong kha hnulei thil kha zoh u. Levi fa dawh nan si kha. Levi hruaimi dawh nan si kha. Levi cu aho fa dah si? Jakob fa si kha. Jakob cu aho dah si? Isak fa si kha. Isak cu aho dah si? Abraham fa si kha. Abraham cu ka hawi tiah ka timi pa si kha. Thluachuah kan pek lai nangmah hmangin tiah vulei mi vialte sinah ka thanmi pa si kha. Kha i a te a fa a dirhmun a dirkammi hna a hung an hrinmi hna nan si kha, a sawhsawh nan si lo kha, kan umpi hna hi aw ti kha Bawipa nih a chimmi kha nangmah le keimah zong a si ṭhiamṭhiam. Jesuh Khrih in a kan tlanh i Jesuh Khrih in a kan khamh i Jesuh Khrih in kan miphun zong a kan khamh i USA zong a khamh hna i vawleicung mi vialte hehchat tiah khamhnak rian a ṭuan i nangmah le keimah zong kan i tel ṭhiamṭhiam. Nangmah le keimah pumpak nun zongah philh awk ṭhalo hnulei kha van cuan dah ti kha a biapi tuk. Khrihfabu zongah, pumpak zongah, chungkhar zongah hnulei thil cuanh ṭhan hi voi tampi cu a herh cu. Zeidah a herh? I uanthlarnak dingah si loin hnulei i na van cuanh tikah na Bawipa Jesuh Khrih nih zeitin dah a rak in tuah kha aw? A tlau dingmi an tlauter lonak, a pial dingmi lam dik ah an kalternak, a sual i sual nen cawk ai bualmi aan chuahnak tuanbia kha zoh ṭhan a ti. Cucaah cun hnulei thil kan zoh tikah kanmah sunparnak le kanmah thil ti khawhnak kha zoh si loin Bawipa nih nangmah nun le keimah nun ah khuaruahhar thil a tuahmi zoh ṭhan caan kha a si. Cucu nihin zong ah hin a kan cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw cuti Pathian nih a auh tikah a hme 28 30 ah Moses nih a el ṭhan ṭhiamṭhiam. Kha vialte hnulei zoh, Levi fale dawh nan si kha, Abraham tu le fa dawh nan si kha tiah van zoh ṭhan a fial ko nain Moses nih a rian kha a fial ṭhiam, a el ṭhiam. Moses nih Bawipa rian fialmi kha a el ṭhiamṭhiam. Zeicah si hnga? Scholar pakhat nih cun tihin a ti. Moses hi ti amah le mah ai zoh tuk a ti. Amah santlaih lonak kha ai hmu peng a ti. Hmurchum ka a si kha ai thei peng a ti. Hmurchum ka a si a miphun sin i bia chim zongah vei ah a hmual a um lo zia kha ai thei ti. Tukhal sawhsawh a si i tucong sawhsawh a si i ramlak i a um menmi a si kha ai thei peng a ti. Bawipa nih Faro chim dingah, Faro biaruah dingah a thlah kha i ruat loin a hnulei i thil a sining tu lawng kha a zoh peng ee a ti. Cucu nangmah le keimah zong cawnpiak ngaingaimi a si. Nihin ah Bawipa Jesuh Khrih nih rian a kan fial i hmai ah kal u. Nanmah le nan sining tein hmai ah kal u. Talent kan pekmi hna, laksawng kan pekmi hna tampi kha cucaah cun ka ca hin nung u tiah Jesuh Khrih nih nawl a kan pek hin Moses bantuk i a elmi hi solhphelh a chimmi hi tampi kan um kho. Zeidah fiang ko tiah cun nangmah nai zoh tikah khan a si. Nangmah le keimah kan i zoh tikah hin cun aw pakpalawng dawh kan si cu. Zingka na thawh kaan khin na thlalang khi vai zoh law na thlalang khi na thlalang nai zoh ning le nai hmuh ning ah khin na thlarau pedan tahnak a um. Nai hmuh i thachiatnak, lung lung lungdernak, ah kai dawh lo tuk ah, ka mui a chia tuk ah, cutin khatin ka um ah, kei hi cu mi ka tluk lo tuk e ti phun i thinphannak le tlamtlin lonak deuh i nai zoh paoh ah khin Bawipa bia nakin nangmah nai zoh tinak si. Sihmanhsehlaw khi thlalang hmai na dir tikah khin Jesuh thisen man ka si. Bawipa nih hin hi nangmah i tlanhmi pa ka si caah Thiang Thlarau zeidah tuahter na ka duh? Keimah hmangin hin zeidah na tuah lai? Zei thil ṭha dah na tuah lai i zei bantuk sunparnak dah na langhter lai tiah na thlalang hmai ah na dir i na aumi te kha a biapi taktakmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan hnu zarh ah khan Sing Joseph ah crusade kan tuah i ninga chung voi kua hrawng thawngṭha chimnak kan nei i a muru ngai i ka chiahmi pakhat cu kan thlalang hmai hi kan revival tlunnak siseh ka ti. Kei zong cucu practice ka tuah peng. Thlalang kan i bih tikah ahodah kan i hmuh? Pathian fapa, fa, fa, Pathian fa, zungzal nunnak a ngeimi, Thiang Thlarau i dirkamhmi, sual ngaihthiammi pa, mithar kha maw nai hmuh? Asiloah a sual pengmi, mi tlamtling lo pa, Moses bantukin hmurchum ka aa, a hmurchum ka aa nak lawng, a hnulei thil lawng, a tlamtlin lonak, a minung sinak lawng ai zohmi, ai hmumi dah kan si ti kha kan chim bikmi a si. U le nau hna, Jesuh Khrih nih nihin ah hin cucu an duhpiak. Na thlalang hmai kha na revival tlunnak siseh. Jesuh thisen man na si na aunak hmun ah cang seh. Na biakṭheng raithawinak rimhmui thaw a kainak hmun ah cang zungzal seh. Jesuh Khrih hmangin sual ngaihthiammi na sinak le khamhnak a comi kan si venak kha hi zawn ah hin um zungzal seh. Bawipa nih zeiti Calvary vailam khi zoh u. Pathian nih kan dawtnak hna cu Calvary vailam i ka fapa ai thlaimi khi dawh a si cu a ti. Khi ai thlaimi te khi a muru tuk a si. Calvary tlang ah khin a dih. Calvary tlang ah khin a tling. Calvary tlang ah khin Bawipa nih tling khitkhet tein nangmah le keimah rian a kan limpiak cang. Cu tluk in cun Pathian nih a kan dawt i thapeknak a kan chimh. Exodus paruk chung kan zoh tikah kha vialte kha Zawit Pathian nih Moses a rak chimhmi a si. Moses nih a el, a donghnak tiang zongah a el. Sihmanhsehlaw Bawipa a lungdong maw? Dong lo. Bawipa nih khuaruahhar in Yahweh Pathian bawi, bawi vialte lakah bawi bik a sinak kha a chim. Nang le kei zong hi voi tampi kan lung a dong sual men lai. Nihin hi lungdongh lo caan a si. Zeicah? Bawipa nih a Fapa Jesuh Khrih in tha a kan pek caan a si. Bawipa thapeknak kan timi te hi a sunglawi tuk. Minung tha kan i pek hmanh ah kan tha tho deuh kha. Kan nupi le kan fale zong thapeknak te kan chim tikah an tha tho deuh kha. Siknak le ṭhiatnak le soiselnak nakin thapeknak nih mi a sersiam deuh kha. Khrihfabu zongah rianṭuan hawi lak zongah miphun lak zongah thapeknak nih dawh mi a sersiam deuh kha. Cute cu nihin ah hin a sang bikmi, a lianngan bikmi kan Pathian nih a tuahmi thil cu si. Tha a kan pek. Nang le kei cu a Fapa Jesuh Khrih hrimhrim in tha a kan pek i a tak in a Thiang Thlarau a kan pekmi nih nifa tein thapeknak le hnangamnak le lungdaihnak a kan pek a si. Cucu Exodus paruk chung i a kan chimhmi a si. Yahweh Pathian nih Moses tha a pek bantukin a nungmi Yahweh Pathian ṭhiamṭhiam nih a Fapa Jesuh Khrih in nang le kei zong hi tha a kan pek a si. Lungdong, lungrawk le awlokchong vansang in um ti hlah. Nihin thawk in hin Bawipa thapekmi ka si. Bawipa nih tha a ka pek duhmi nu, a ka pek duhmi pa, amah ca te ka nun ve lai, ka kal ve lai, keimah le ka ti khawh tawk tein te a pennak ca ka dir ve lai ti hi kannih kan chimmi le kan aumi cu si ve ko seh ti kha sawm le forh kan duhmi hna a si. Cucu tuzan kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian. Vawlei cungah thapek a thiam cemmi ka pa na min thangṭhat in um ko seh. Moses sin zongah Moses nih a phunphun in amah le mah zong ai zoh i san a tlaih lonak zong khuaruahhar in a chim ko nain na lung a dong hlei lo. Hnulei ah na kirtak lo. Hmailei tu ah na kalter i tha tu na pek. A phunphun in thapeknak na chiah. Na tuah lai dingmi kong in tha na pek. Na rak tuah ciami a pi a pu hna chan i na tuah ciami vialte chungin tha na pe. Nihin zongah hin ai dang hlei lo ka pa. Jesuh Khrih na kan tuahpiak ciami vialte chungin tha na kan pek i Jesuh Khrih hmangin na tuah lai dingmi vialte zong na kan hmuhsak i tha na kan pek. Awlokchong vansang i kan um lio ah na kan kaltak lo. Mitthli he kan i ciah lio na kan kaltak lo. Kan ram pumpi in mitthli kan i ciah. Kan innchungkhar hna kan Khrihfabu in mitthli kan i ciah. Kan thilrit a phunphun in thil har kan ton lio zongah na kan kaltak lo i thazaang thar tu na kan pek zungzal. Kan i lawm hringhran. Tuzaan ka na thawngṭha ai hrawmmi vialte ca zongah thla ka campiak hna. Nihin i an theihmi thawngṭha nih hin zeimati zeimati in thlarau na duhpiakmi hna an nun cio ah thazaang petu a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan nunnak dihlak zong nangmah kut thiang ah ap ṭhan buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh.